O tawo kang nananok sa himbong nagkakaturog. Magbalikwas ka gumio si imong isipon padagos. An mga herak ni Jesus, an mga sala bayaon, dayaday na pagpaabaw-abaw. Paampon ka na marahay sa buot tumawag ka man. Sa biyerhen nakagurangnan, kaya nagsakat sa langit, ining reyna emperatriz. Kitang hamak na masanip aampunon na masakit. Sa balang mga panganib, siya man nganing totoo, burabod nin hirak baga. Minatabang minakalda kun umarang paampun pa. Si Isay man na may sala, siya man nganing totoo, arkanin testamento. Hudit mananaog idto na nagpugot kadtong payo. Holofernes na malukbo. Inang katubis-tubisan, dai na digtaan nin kasalan. Siyaan sa tong arangan na ampuron, banggi aldaw. Ngani kitang kahirakan, mahihirakon na gayo, sa kiisay paman na tawo. Burabod siyang totoo, nangunog-kunog na gayo. An mga taga-impyerno, siya man intersesora, kan mga aki ni Eva. Kitang nasa kasalan pa magbalikwas, magsulsul na. Paampon kita sa iya, manta kita patinauanin Diyos kadikit na aldaw. Pinautang paninbuhay, pagsulsulan ikumpisal. Gabos tang mga kasalan, kita maghuna-huna na nin pagsulsul nin salata. Dagdagan an pinitensya ngani kitang makaiba. Sa langit sa biyerhen ina, daitaman na araman an horas nin kagadanan. Pagdatong daing pag-aram itangis banggi aldaw. Gabos tang mga kasalan.